La tierra para nosotros es muy bueno porque gracias a ella podemos cultivar nuestros propios alimentos, nos da el agua y sí nos gusta mucho porque es, pues como por acá en el campo tenemos nosotros la libertad de andar para donde uno quiera, más seguro y así estar mucho mejor. Bueno, aquí en la vereda de la Siberia nos gusta mucho cultivar el plátano, la yuca, el maíz, el arroz y el cultivo de maracuyá que nos da el sustento diariamente para nuestras familias, para estar bien. Nos divertimos mucho con la naturaleza porque gracias a ella podemos tener mucha paz, armonía y tranquilidad. Nosotros, los jóvenes, nos gusta acá en el campo cuidar las vacas, ordeñar, cultivar plátano, yuca, maracuyá, cacao. Los jóvenes en esa vereda somos muy importantes porque pues gracias a nosotros podemos más adelante tener un futuro mejor y también darle como ejemplo a nuestros padres y a los demás. Nosotros los campesinos ejercemos muchas labores. Entre los jóvenes nos ayudan a ordeñar las vacas, a sembrar el cacao, a sembrar plátano, yuca y creo que son felices, somos felices aquí en el campo. Aquí nos divertimos mucho jugando fútbol y nos mantenemos mucho también, pues, nos divertimos mucho con la naturaleza porque gracias a ella podemos tener mucha paz, armonía y tranquilidad. Reconciliarnos con la tierra es como cambiar el cultivo de la coca a los cultivos como maracuyá que tenemos aquí sembrados, el plátano, la yuca, el arroz y así estar mucho mejor en nuestro territorio. Las oportunidades que nos da la vereda es porque podemos cuidar como el ambiente, el entorno, nuestras aguas y nuestros estudios que debemos también como un cumplimiento que nosotros queremos para salir adelante, para seguir nuestro estudio, para ser alguien en la vida como yo que quiero ser veterinario profesional y así poder ayudar a mi familia y a los demás vecinos. Nosotros construimos la paz aquí en nuestra vereda, la Siberia, como cuidando mucho la naturaleza, cuidar mucho las aguas y no contaminar como nuestro ambiente. Yo soy joven campesino y estoy orgulloso de mi territorio.